Hello guys. Magsulat muna ako ng ang mga resibo ko sa kasa. Ayan na, ang dami-dami. Isa nasa bakasyon ako. Kailangan isulat ko sa kasi para pagdala ko sa commercialista ko next sa June, okay na. Kaya iyan ako muna kasi hindi ko alam kung paano. Pagsunod-sunurin ko muna ang buwan. Ang sa mayroon ako dito na hipid na yun. Ito yung iniwan ko nang bago ako umuwi. Buwan ng October. Okay. Buwan ng October. Ngayon, hanapin ko muna ng October. October. Tapos, hanapin ko muna puro October, sama-samahin ko. Tapos, November, sama-samahin ko. Pag nasama-sama ko na ang monthly, ang buwan na resibo. Pag sunod-sunod ko naman ang pizza. Yun. Para saka ko isusulat sa tembok. Ito yung mga resibo sa sakaha. Every day, every midnight. Iano mo yan, ipapile mo siya. Perché ce l'hai un scontrino troppo lungo? Forse quello ha finito. Quando non è fatto scontrino un giorno, il secondo giorno esci lungo. Quando fatto ho dimenticato? Bisogna attento, Tu fai dimenticato, io no. Sempre Io bisogna tutto fatto. fare. Questo ottobre 13, quello lungo. Bisogna attenta Forse quando ho fatto Medianetti. lui fatto riunione. Rinnova la Sicuramente casa. sì. Bisogna sempre attenta tutti i giorni la scontrino. Bisogna fare allarme il telefonino. Every alla 1 mezzanotte fai scontrino. O con mezzanotte e mezza così. Tutto questo ottobre. Kasi kami po susulat na resibo. October. Paano pag hindi masulat araw-araw? Nung wala kasi ako nito nasa Pilipinas ako nagbakasyon. Sabi ko sa kasama ko, ipunin mo lang dyan ang resibo. Ako na magsusulat. Kahit pag nandito ako, di naman na isusulat araw-araw. Basta isalpak ko muna dyan ang resibo. Minsan inabot 1 linggo, 2 linggo bago ko isulat. Ganyan. Ito sa December. Ito ng December. Ito November. Ayan. Kaya natatamad man ako minsan na magsulat araw-araw. Ito November. November. October. For October. Bakit parang November ko konti? Nasaan na November? October.
October gihapon. December. Bakit 3 piraso lang ito na November? October. Anong buwan ito? Anong buwan ito? Ito yung sama-sama na sa buwan ng November. Ito. Yung sama-sama na nung kasama ko. Inayos niya pala ito ng isang araw. Ito na po kung sunod-sunod ang pizza ng kagawa niya. Samahin ko muna ito. Ito yung buwan ng November. Pinagsama-sama na niya. Kaya pala 3 piraso lang na ano ko. Sa December, bakit 2 lang ito? Nasaan ang December? Siguro inalo niya dito. Bakit December ano lang? Mamaya titignan ko. 2 lang ito. Anong pizza naman yun? Pizza December 12. Baka nandito sa ano. Ito muna. Sunod-sunurin ko yung October. Tingnan ko yung huli na October na ginawa ko. Bakit wala October 1? Siguro na naman ito nakalimutan ng araw ng October 1. Tingnan, kukuha ko na. Ito. Pag nagbubukas kami ng plastic na bago, nagsasaw kami dito, may ano dito, may foam na basa ito siya para i-ganon. At saka pag nagbukas ng plastic, di ba ba? Padila-dila, ganyan. Kaya ito. Kahit ito hindi din magkakasunod. Hindi pa pala ito sunod-sunod. Allora, isunod-sunod ko muna. October 2. Dapat 4, 3. Nasaan ang 3? 1 kag 3. 4, 5, 6, 7, 8. Ito ang 3. October 3. Ang October 1. Wala. Nasaan kaya? Hinapin natin dito. Ngayon, October 8 ito. Huli dito. Tapos mamaya saka ko isusulat ito. Pag may customer, hinto ang gawa. Katatapos lang. Wala yung customer ko ngayon. Gagawin ko to. Kanina, October 31, 23, 24, October 29, 30, yan. October 29, 30, 31. Ayan, kasunod na ang 29, 30, 31. Mahirap rin pang naipon. Nakakahilo, hanapin mo pa isa-isa na magsunod-sunod ang number, diba? Ayun, 17. Ayun, 28. Ayan. Tapos 27, hanapin naman ito. Ito, 18, 17. Ayun. 17. Ito. 17, 18. Ito, 19. Ayan, 19. Ito, 27. 27, 28. Ayan. Ito, 14. Ayun, 15. 16 pa. Para
Ayan, 20. Ayan, 20, 21. Ito, P19 dito. Ayan. Ito na. Nakakahilo. Diba? Pag isusunod-sunod mo. 21, 20. 21, 22 pala. 21, 22. Ito na. Ito 26, 27, 26. Nasaan na yung pamilya na 25? Ito muna. 17, 16, 14 ito. Cosa volete, amico? Alete di pollo? Ok, vieni, vieni. Porta via? Sì, sì. Ok. Sì. E poi? Poi niente. A posto così? Sì, due. Però. 2 confessioni? Sì, due confessioni. Ok. Katulad niya. Sì, due confessioni. €8. Sì. Ecco, amico. Ecco. Grazie mille. Ecco. Comodo un attimo, tanto. Sì, tranquilla. Ha finito il lavoro? Ero a scuola. Ah, tu fai scuola? Sì, Ah, ho lavorato non la hai mattina. Ah, solo mattina. Sì, lavoro mattina e la sera vado a scuola. E scuola dove? Via del Colombo. Cosa fai come scuola? È scuola per fare... Nautico, Ah, per lavorare al mare. mhm. Ah, pag estate tu sai lavoro al mare? Sì, però non ancora perché non ho finito di studiare. Ah, Finisco l'anno prossimo. mhm. Tu dove sei originali? Mali. Dove? Mali, Africa, Maglia, Africa? ovest, Ah, vicino al Senegal, quindi al Portogallo. Vedete voi Filippine?
Sì, sì, Filippini, sono Filippini. Sì, perché vedo la bandiera di Filippine. Sì, quello bandiera della Filippini. Ogni giorno sta facendo fiesta tutta mia pensana qui in piazza Garibaldi. Sì. Il discorso di quello passato giorno è stata lì. Io ho fatto richiesta mia pensana, mi dai uno. Ah. Che è già messa qui in mia locale. Sì, vabbè. Tu lavoro mattina, che lavoro fai? Faccio cameriere. Ah, bene. Dov'è? Hollywood West. Dove parti quello? Vicino qua. Qui parti? Sì, Piazza Unione Sarda, dove c'è il cinema. Ah, sì, sì. Sì. Che ristorante cinese? No, ristorante italiano. Italiano. Sì. Bene, bene. Sì, il ristorante è grande, molto Mhm. Bene, italiano benissimo, cinese troppo porco. grande. Sì, sì. Cinese non mi dai tredicesima, però anche pensando a mia tanti lavori in cinese. Noi ci abita Pakistan, la casa abita un'altra camera, lavoro lui a italiano, Sì. Santa Bindrazzi. Santa Vetrata. Che dici paga bene e poi lavoro lui Forse lì, io vicino a Santa Vetrata. lui lavoro in ristorante cinese aiuto cuoco, Ah. però lui 2 giorni o una settimana non ci lavoro. Cioè, Non ci lavoro lunedì, martedì. Solo lavoro mercoledì, giovedì, venerdì, sabato, domenica. Solo 4 giorni. Bella, eh? sì. Bella, lavoro solo 4 giorni. Eh. E poi paga bene. Ah, si paga bene, va benissimo. Sì. Ah, così va bene. Tu sei abita a Santa Bindrazzi, amico? No, Dov'è? vicino lì, San Michele. Ah, vicino a San Michele. Si abita a San Michele dove c'è un hotel grande. Hotel grande? Sì, io abito vicino lì. Posso avere salsa piccante? Sa, vuoi salsa? Ok. Sì. Dimenticato come andare. Sì. Mi piace, è buonissimo salsa. Molto buono. Grazie amico. A te. Ciao, grazie ciao. mille, arrivederci. Ciao. Marami kaming customer dyan sa Ali di Polo. Yung bang pakpak ng manok at may halong hit. Pakpak yung ali, pakpak mula sa malaki hanggang paliit. Marami kaming customer niyan kahit Italiano. Sarap na sarap sila dyan. Masarap nga naman talaga. Kahit ako yan din nag-ulam ko minsan pag kumakain ako ng kanin. 11, 12, 13, 11, 12, 13, ito, 14, 14, 14, 15, ayan, 15, ayun, 10, nasa na, ayan. Ay, December pala ito. Bakit nagtataka ako? Ayan, December. Iwalay ka muna dyan. 12, ito. 12,
che sì, però che famiglia. Ciao. Buonasera. Buonasera. Prego. Una piadina. Una piadina? Sì, sarà questa. Ok. Come la vuoi? Piadina completo piccante? Sì, ma poco piccante. Con piccante? Sì, ma poco. Poco piccante. Completo poco piccante, giusto? Ok. Sì, es aquí 100%, estamos a 4 minutos de cara. Sì, allora. Le dejo lo mismo ahí. Se no, me la Repubblica Ceca. No, no. Perché? O sea, es parecida a otra, pero no vale. Creo. Bueno, tampoco la vamos a pasar. Piccante. ¿Quién está encargado? Non so. Hola. Yo creo que han entrado en nuestra casa por la cara, yo creo que están ahí. Qué random, cazzo, come rayo vivo? Yan, ganyan na ginagawa ko. ¿Quieres que Tapos, pag may customer, yun. Yo esas payas que voy a pizza, la paola vuelta. No, no, pero no se iba olvidando porque me ha dicho que es la previa casa de Julio. Sí, ya corre. ¿Lo nombras? Se ha rayado el señor que la molesta. No, pero yo qué sé. Yo digo, hostia. Que no, si la hace siempre cabrón. Siempre, además, siempre que voy con Álvaro a algún lado, me he invitado, te digo, pero preguntaré si puede ir. Ganyan lang. Kasi yung kasama ko na may first line yung nag-deliver. Me lo dijo y le dije, Tapos, dile, pag ano, vamos. Me dijo, vale, Antonio y allá. Y dijo, bueno, Kaya, pag walang customer ganyan, gagawin ko yung maglista ko ng ano, ng Na India. mga resibo, yung sa online, sa rider, tapos yung sa deliver, tapos itong resibo sa O sea, no, ellos vinieron, ellos iban ya. Sí. ganyan Yo lang. me lo encontré, claro. sí, Kailangan no, pero vamos, talaga. o sea, pero Sí, pero que yo. por cierto, yo soy un... Hostia, Yo tampoco le he dicho nada. Español. A ver, voy a mirar si ella me dijo algo. Aposto ko si amigo. Sí, con Voy carta. igual con si Biri. No, grazie. Aposto, ok. 5 euro. Con carta. Sí. Sí, sí. Per portare, per favore. Porta via? Sì. Ok. Y había una gente allí, era como. Ah, ya. No, pero, no, porque perdisteis antes, pero llegamos a Antonio y yo. Que claro, o sea, lo perdisteis entera. Llegamos a Antonio y yo. Yun naman, hirap magbukas kasi nandun yung tuwa sa tawag ko. Y Sa claro, lamesa. nadie hace el amago de silla, de la silla, ni de apartarse en plan abrir el círculo ni nada. Pero bueno, nos quedamos como media hora en la encimera, así nosotros. No, claro, pero nosotros sí que como que se abrió y os quedasteis de pie en el medio. Y erais 4, ¿sabes? Que no erais 2. Y claro, estábamos, mira, no se terminaba un cigarro y decía, nosotros. Sí, yo Hasta que ya, nervioso. hasta que ya la paradora de decía, no, este año tengo un hueco, no sé qué, que se puede dar algo. Pasando mal, pero de reír. Y nos traba para que este pase. Claro, claro. No, yo estaba ahí con el Aposto. Ok. Grazie mille. Grazie mille, ciao. Ciao. Yo estaba ahí con el joven, pasando el otro lado y digo, guau, me quiero estar aquí, no sé qué, pero yo debo estar partiendo. Tingnan mo yung kasama ko. Uminom siya ng coke. Naman hindi na ilagay sa... Wait. Napapainom din tuloy ako. Napapasubo ko lagi mag-inom ng soft drinks. Ayaw ko lagi ng soft drinks eh. Excuse me. Yan. Paupo-upo lang muna ako pag walang customer. Ganyan. Iwanan ko lang yung inaayos ko. Ayan. Mga resibo. Pag may customer, hinto. Trabaho. Gawin naman ito. Lamig. Okay. October 23, 24. Ang 25, October 25 ang hinahanap ko para may lagay dito sa October 26 sa bawah. Ito 22. Ayan. October 25 nasaan? Ayan.
Ito, yun. 25. October 25. Ito, October 25. Ngayon, 24. Ayan na. Sunod-sunod na ito. Ito naman, October 22. Hanapin ko ang October 21. Mula sa October 21. Nasaan yan? October 21. Siguro dito. October 21. Ayun. 21. Okay. 16. October 16. October 16 ang nahanapin ko. Nasawsawan ko. 11. Ito, October 12. 13. 11, 12, 13. 14, 15. Ang 16 ngayon, hindi ko makita. Okay, ipatong 17 ito, 15 ito, ang 16 wala. Titingnan ko doon sa yung baka nandoon sa ano, sa yung ginawa niyang halo-halo na ano. Nakakahilo magparahanap-hanap ng sunod-sunod na ano sa dami na naipon kasi. Kaya, yun. Che, una, quello spagnolo, via din. Però lo sai quando ho messo noi quello bianco? Più chiaro lì questa parte. Perché hai fatto più? Lascia un po' No. di più la porta perché almeno. No, E io poi cambio. una africano, quello là, come si chiama? Due competizioni là alle lipi di polo. Piano piano c'è il cliente. 9. Nandito ng kasama ko. 9, 8. Yun. Yan. Troppo chiuso la porta. Lascia un pochino perché ho fatto alete di pollo. Meglio apri tu con la porta. So, yan. Yan. Mamaya ko siya isusulat pagtapos ko na ayusin. Sunod-sunod ko na ano, pizza. Ayusin ko. Hanapin ko ang 16. Yan. Ito, titingnan ko itong inano niya, yung sama-sama niya. Baka nandito yung sa November ito eh. Ayan. November 1, November 2. 3. Ayan, sunod-sunod tingnan ko ito. November 3. Tingnan mo, hindi sunod-sunod November 24, 23. 17. Kasi ito November 4. November 4. Ito November 6. Nasaan ang 5? Ito. Ay, hindi ko sunod-sunod. November 5, November 6. Pinagsama-sama lang yan. Precisissimo, tu sì, non lo sai di cosa fare. Cambiamo ordine. Più di poco. Mamma mia. Preso molto. Ito November 5. November 5, November 6. November 7. Nasaan? Ito November 10. 19. Ito November 6. Ang 7. Ito ang 9. 7 hinahanap ko. Ito November 7.
Ay, December ito. Tingnan ko, i-check ko pa rin. Okay, November. Ito, 14. Ito, November 14. Magpapatol. Dalawa ito na November 14. Bakit ganito?